Дұрман дейтін бір досым болады еді. Екеуміз қатар болатын еді. Екеуміздің әйеліміз бір жылдың ішінде, бір айдың ішінде қайтыс болды. Содан екеуміз онда әйел түздің дәйел жүрген қалған әйел түзін көрмейді. Ол біреу айтқан бір алып сөзім өзде жүк қолап, одан да өзімізге меншікті өзім табуым. Біздей бастадық, жауағаннан іздейік деп, қалай осы қойаға шаптайық, отырғыштан жағынан іздейік деп, іздейік. Асырам жеті бұл. Жа, айна арасақ, екі өте жетісті тұрған жоқ бұл. Сонан, айнаға қарамай ақ кете берейік деп, сен бір аламыз, сен шек аламыз деп, ішкім байтаймыз, қыз аламыз. Қыздың ол, жеде қоятын, айтқана көне қоятын. Түсің кере қоятын, оның жұмысымыз жоқ. Сөйтіп, ойдады да әйелген адам, қаны қызын адам дейді. Ерінен айырылған адам қаның баласа кемейді деген әрекеті. Ол өзіңізге қарамаймыз, түсі көрмеген екен, түсі көрмеген екен, қарамаймыз жақ келді. Айдырған ауа ішті қай болып қой, қайтайғын дешеді. Барнаған жеріміз қамып. Біреуді іздеп қарасын деген қабар екі күн бұрын жүріп отырады екен. Ең ғой, ең ғой. Бір күні бір жерден жеріп сол аты әттеп сүйтіп жәсіп, бір үшті құрген бізе кетіп қарасын әдейі айтты ма, жоқ айтпен соңды ұйымдастырған дәресіме. Бізден жақында өтіп тұрады. Мен мынау кешегі жаңағы қызаратындар ғой деп жүрген. Кешан яқта жүрдегі жаңағыда келген екен ғой деп жүрде бар. Ой, өлдігім бар. Сол марок өздерде жетісіп тұрған жоқ, біреуі үсіген аста бақсы яқты. Оңызы мен енді. Біреуі пұрыстар жатылмайтын бен ауыз сияқты тұрды құрпағанды құрмасын. Ол жандырма деген кекеше. Орнына келеді. Біреуі солысын. Жандырма не істіңді? Дегін? Ең естігенде кайдем енді. Жандырма кетейін берді. Айдырғанда жер берілгенін жақты. Мен өзімді көрдім, қайдан қыз болса алып барасың, қайдан. Деп қой деген ғой. Ойбай, айналайын, мәке. Тұрай болсын. Түркістан ауданында атылған дейтін бір жерінде, Ноғайбай дейтінің бір қызы бар еді. Оның өз біреудің қайтып келгенде, оның төрт жасар баласы бар деген ғой. Анасы көрсі, баласы. Әлімдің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 ді
Ағымаран дейтін кітабын қолына беріп қойдым, осы оқу. Бұл өзі бұл келгенштің қызығы кітап оқыса тоқтамайды. Орысша сөйлесе тоқтамайды. Маған да әрі сәл өнің айтса тоқтамайды, қазақша сөйлесе құдай отты. Нұрман кітапты оқу осы тоқтамайды. Кіріп шығым жүріп, жаңағы кентірмен шалмен сөйлесім. Сосын далаға шығып, жаңағы самал қойды, алып қоған жердігі жаңағы қызғанды қайып көйін келші қойын. Сосын жұмыс бар, осында бір тірлікпен сөйлеттіп, соңымен сөйлесім. Сосын бәрі көрінді. Сосын бір жарым ұлдым ақша бер, жаңа кейін кешегімен енді көрпі түсегіміз, алпы түсім болды. Бұл ата енді жатайықты басы, бар тамағымызды шықмалы сойылып. Шайымызды сүйген жатайын деп атықанда, жаңарысы өрініп төрт жасар бала, орнын түрігіп балақ шығады.
Seyirse kokmuş. Sütü de bağırıp normalde görüşünce Oyuna bir nesil kekin bulgulu, bana söyledim bir tükün iyisini çıktı. Ana iki eskiden çıktı atlan balaka, ey! Çok! Ağladım ki. Kolay da. Kolay da. Kolay da.
batır orayla. Bulsa da bulmasa da cevabın ayıptır boyla. Jilet edim nohayla. Ha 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 ha.